Jangan tinggalkan aku, ya Tuhan. Janganlah jauh daripadaku. Jangan tinggalkan aku, ya Tuhan Allahku. Janganlah jauh daripadaku. Segeralah menolong aku. Ya Tuhan keselamatanku. Segeralah menolong aku. Ya Tuhan keselamatanku. Jangan tinggalkan aku, ya Tuhan Allahku. Janganlah jauh daripadaku. Segeralah menolong aku. Ya Tuhan keselamatanku. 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 Litofa me tolong midaoga. Fakanema orahua. Ama Rida, Tonia. Ama Kristia. Ama Rofa, Ama Rofa, Ama Rofa. Ama Alvaro. Dari Sodom. Amada Ama Alia. Amada Ama Desita. Mela Sumidongga. Ya, tahan gafönu. Ama Camat. Ama Samrana, tolong tunggu, tunggu. Ketua Mama Lira, ini dulu. Ayo. Boleh. Ini cepat dulu. Mama Beatrice. Mama Beatrice. Oi, Dalira. Moa, Mama Beatrice. Moa, moa, moa. Amada Luli Sofal. Mama Christian. Ama Fabi. Jeriga. Halo, Jolino. Nama terdaftar nama Jolino ini kan? Jadi terdaftar pada nomor apa lain? Apa menurut panitia? Hah? Lah, Bapak Lulu, Bapak Lulu, Bapak Lulu, Ama Marina. Nene, kan? Mihalö khöda anu jari, ceri-ceri gai, tuh. Ama Christian. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Takut, takut, takut bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Ira huada, wanema'ö ndra tomeda, sibaya, matua, börödanö moroi ba Hili Satarö, Sebelum tamulai acara dada, ta'owai ita fefu. Ya'ahowu. Shalom. Nifosumange ama-ama fasi'ulu fasi'ila moroi ba Hili Mondege Raya, Hili Onaha, moroi ba Hili Satarö, nifosumange ama-ama camat so ba nahiada, nifosumange ama-ama kepala desa, aparat desa, BPD si so ba nahiada. Maka adalah hari terakhir khö ninamade, ba da mohe dania ba kabu Lowalangi. Tanadö-nadö ya Lowalangi be khöda berkat, sehingga cuaca de semakin baik sampai acara de selesai. Börö, mana'öda talanjut ke acara adat, ya'ia wanema'ö ndra satuada, börö danö, Sibaya, Sadono, matua, moroi ba Hili Satarö. Khö ndra ama-ama fasi'ila tebe'e inötö. Ole tufa guyate ma ya mani-mani gue. Ama-ama Tuhan Elita, da tatema jadwal ita moroi ba Hili Satarö. Amada Furukihönö, Ama Kaila, Amada Tua Sanora. Ira ama-ama fasi'ulu sedada ujaja töi, da tatema ndra sadono ita moroi ba Hili Satarö. Ole tufa. Ole tufa. Ba dödögu fatohare jadwal ita moroi ba Hili Satarö. Tola taŵa sabu tödöra ba zi makha-makha. Ohahau dödö. Ole tufa. Da taŵa bakha wa ya lala gamatela ole tufa. Ya, ya. Khö ndra sadono ita moroi ba Hili Satarö, he matua ba he Sibaya ba he börö danö. Ole tufa. Ya, ya. Ira sadono ya'aga, Sibaya ma, matua na malöra, börö danö moroi ba Hili Satarö. Ba dödögu ya mana na lu dödömi ya. Ole tufa. Ya, ya. Me ina niraga sinö fökhö. Ole tufa. Ya, ya. Ira sadono ya'aga, nama doba migu nina lira, fökhö ni'ololo. Ade. Ba ma'idege ya malira. Möi ba dokter, möi ba duku, afuria, möi ba mege. Ole tufa. Ya, ya. Ai ira sadono ya'aga, so zato ba Hili Mondege Raya ga. Imane ia, amalira oto asara ana börö bakha. Ya, ya. Ba salolo si lai irugi otu, mai seda duku, ba mai seda dokter. Ade. Ba si sambua de'ö, lö na seda dokter, ba heda duku. Ya, ya. Khö Lowalangi so. Ira sadono ya'aga, lö lagi mawe, ina lira. Si mate ba wölö fondrondro. Ya, ya. Ba lö lagi mawe ina lira, si mate ba wölö mane. Ade. Ba si mate ba wala. Ya, ya. Mai rugi inötö si sambua de'ö na isöndra dalu-dalu doto, ba hena duku. Ba ma'ombakha'ö khömi ya'ami ira sadono ya'aga moroi ba Hili Satarö. Ya, ya. Lala ba khömi ina lira dai, si mai rugi inötö khö Lowalangi ba zorugo. Ada barha bali tufa. Itu dari sira butuh bohong. Dekatan. Ya, ya. Ama Marcelo. Miwa tema Ama Marcelo, datang na os ke kada-kada. Si pernah sibai ma ada bai bodo da ya he na huri mai da bai wada ke ba Hili Mondege Raya. Da o dua manö pertama sekali Pak Camat da tao mana-mana. Kepala desa beserta aparat desa, BPD da tao mana-mana. Ira ama fa'asi'ulu, fa'asi'ila khöda ba Hili Mondrege Raya, da taono nono. Ba fefu ndra satua ga'ö, zowulo ga'ö ba golayama Hili Mondrege Raya, da fefu da taono nono. Ba ira sibayama ga'ö, ama Masaki, ama Yuki, sibayama Marisa, sibayama Fiki, ba tanö bö'önia, kabu ama Prata, ba tanö bö'önia ga fefu, da taono nono. Ba fefu ndra ama ndra ina, sowulo ga'ö, da taono nono. Ama Marcelo. Ama Marcelo, si oföna sibai, iŵa'ö pembawa acara, tabe kesempatan khö ndra matua sekaligus ira sibaya moroi ba Lestari. Iyo, iyo. Ama Marcelo, si oföna sibai, ma'andrö wa'ebolo dödömi ama fasi'ulu, fa'asi'ila Pak Camat ba kepala desa, ba fefu ba masa gaba, Hili Mondrege Raya. Hadia ya hö, si oföna sibai, alawa ndra galuo faso. Iya, iya. Ama Marcelo, asese lawa ba famanö-manö, ha samösa nibase'e, ba hö dia mösa nase Ama Marcelo. Iya. Fabase samösa, we, ba tidak guna falawa-lawa, apalagi daga sumur ba Lestari, sumur ba Gunungsitoli, sumur ba Tebudala, mai kamu ada falawa-lawa, Ama Marcelo. Ada ba hö si oföna sibai, we, ma'andrö wa'ebolo dödömi Ama Marcelo. Iya, iya. Ama Marcelo, mulaju ke manö-manö gua, na langsung manö-manö gua. Minta izin do khöda ama fasi'ila kepala desa, Ama Marcelo. Iya. Ama Marcelo, si oföna sibai, faso ndra matua, termasuk ndra sibaya moroi ba Lestari, Ama Marcelo. Iya, iya. Hadia ya hö, lalu salah ndra'o, me lo hari Selasa. Banua Sinaya, aekhu gane khöma Donoturia, bahwa ina mada talu ina Lira, mai röi gulidanö. Ama Marcelo. Ba me ne minosi matöa Marcelo, so gane ganono banua, ma'akha, ya ma'akha, ba tumoro ba kabu Lowalangi. Iya, iya. Ama Marcelo. Ifajula-jula no mai gane, awa dasila moroi ga ba Hili Mondrege Raya, di ama Edola, wa-wa, wökhö ina datata. Iya. Ama Marcelo. Ba uraso tödögu i'otarai hari pertama, irugi akhir, irugi dan serata orahu gane boni, o sama sanua, ba banua he aga moroi ba pematua, ba he moroi aga moroi ba pesibaya, lö na makasali na mama Ama Lira. Ama Marcelo. Fa-fa ni ono mai ba banua, eda besa khönia. Mai irugi nötö, khö namada zokhö ba bogoni na bulatang. Ama Marcelo. Ama Marcelo, fa'aso matö ndra matua, masawatö moroi ba Lestari, Marcelo. Wono ma'e gane, ma'e huda janona ba Lestari, Ama Marcelo. Fa'aso matö Ama Marcelo, ya'ia wono ma'e, waso wono ma'e, ma'e huda janona ba ho ma'akhara moroi ba kabu Lowalangi. Iya. Ba he eda besa khönia. Ba eda besa khönia, akhima ndra Pinces, ha samösa-mösa gia gae. Kebetulan, ina matalu göi ina Irma, masuk ba Jakarta. Iya. Ba iadu pendapat, ila hega bisa ira masakia mayuki. Hega bisa kamu mala barata, hega bisa apa Michael. Apa butuh ba dödö. Ya'ia me ori matö, orahu ira gane bao, we ba khö mamutalu ama Irma. Hadia keputusannya mau na so lama hemolu, we. Dan semua ba kabu Lowalangi, ne ora talu, apa kamu, Ama Marcelo. Fa'aso matö Ama Marcelo, terutama sawatö mamatua moroi ba Lestari, Ama Marcelo. Fasara gömala, ba khöma gane, lao. Dan saba banua, saba khöna so alöwe. Dapat rene ba Lestari ira, akhi guada ira Pinces moroi ba Lestari, Ama Marcelo. Ba he eda besa khönia, Ama Marcelo. Mai oto ita gane sawuana khöma gane, me oto si matö zulaha jiwa rawara, Ama Marcelo. Iya. Ama Marcelo, ha? Lahalu di masa badana, Ama Marcelo, ba zi mai haga ni ba khöma, na si mai hawe. So dia mai dola, niŵa'ö Ama Marcelo. Ama Marcelo, ha? Iya. Hadia ya, lafotöi bawi nifuri ba Butelaya, Ama Marcelo. Amin. Ama Marcelo, ha? Malahalu masa badana, da matöi Ama Marcelo, bawi nifuri Butelaya, Ama Marcelo. Malafuri mana-mana safusi, Ama Marcelo. Iya, iya, he. Faeluania, faede-ide, ya'ia cabana hiwa döni lama fasi'ulu fasila, kepala desa ga ba Hili Mondrege Raya, ba terutama khö namagu Ama Lira. Ama Marcelo, ha? Ama Marcelo, bawi sauri matö Ama Marcelo, ha? Ba zi dua hari, ba zi tölu hari, hai lagi ba mina khö Ama Lira, nanti na gani ba nomo ndra, inagu ina lima ba Lestari. Ama Marcelo, ha? Ama Marcelo! Uraso dödögu, ma'oi gaga sura-sura döi ba, uraso dödögu, ya, Ama Marcelo, ha? Dulu tidera pertama gawe. Matua atau sawatö, terutama inagu ina Roni duha. Selanjutnya, matua inagu Ina Elman Duha. Sibaya nono, Ama Agus, Ina Agus Duha. Ama Marcelo. Ama Marcelo. Wa'es mano matu manu-manu gua ulo bene mana kui furde manu-manu gua ada Ama so. Ada kita biji dua kena Ama Fasi ulu fasi laga ba limo de gerai. Ama Marcelo, ma'e hujan janona ba nomoda amada Ama Yuki, Ama Barata, ba Ama Michael, Ama Marcelo. Ilanjutke inada Ina Kari. Ilanjutke akhida Uco. Ama Marcelo. Ama Marcelo, ma'e hujan janona ba banua ba wama akhara jumoro ba kabu Lowalangi ne datang. Na Marcelo, ha? Ba lawati dödöra lawangöna, ba zina Jawa Töndrö, so ira, Ama Marcelo, ha? Iya. Ba lö gamala, de ba misauri, ba de, ba jalo sauri no mai, sawat, Ama Marcelo, ha? Woto tidiraga, Ama Ina Yuki Duha, Ama Ina Barata Duha, Ama Ina Michael Duha, Ina Kari Duha, Telu Dalam, Uco Duha, Ama Marcelo, ha? Ama Marcelo, wamo mae, ada tena fabu, tena safo ba udödö, ada iwa, Jawa, Ama Marcelo, raso dödö Ama Marcelo. Me olahu da pertama kali, me jelas kayak Ama gua Ama Yuki. Hata sebenarnya raga-raga. Ama Marcelo, ha? Ama Marcelo, gua lagi ke mana-mana gua, me sekaligus tanya, mau me sekaligus, ya, mana kita full ya, Marcelo, ha? Ama Marcelo, ira si alawe, terutama khö niwagu ada Ina Barata Ina Wira. Ija ira gama, lasura keluarga besar Ama Ina Meri Jaluku serta anak-anaknya. Ama ira si fao fa'abu dödö, Ama Ina Hendra Duha, Ibu Stoli. Selanjutnya si fao fa'abu dödö keluarga Ina Gusa, Ina Rosi, almarhum Morba Batubara, Ama Ina Ilham Wa'u, Ama Ina Ririn Duha, Ama Ina Ruja Lögö, Ama Ina Ledia Poru, Ama Ina Sara Duha, Ama Marcelo. Iya, iya, he. Adawe, sekali mau, asisi na lawa ba ke magane, na ulama asisi na lawa, lawa. So jamadö, jamadola, senunu zi matua mungkin harato. Ama Marcelo, ha? Bas senunu zi alawe, bas si alawe, nama dölio, Ama Marcelo. Iya. Adawe, hata-hata, ba ila-ila, wahyu badöra, ina baratang, Ama Marcelo, ha? Iya. Ada kena pengaruh cumane, ira mama fasiulu fasila morega, baik morega rai. Hata-hata, baga ila bawa. Fao ira bau dödö, bau fanö, ina mada, ina lira. Ama Marcelo. Ama Marcelo, ibarai si mata ya. Iwa, ono niwa, ina guada, tam. Tenyaga Ina Roe. Fagölö ira denia hawe, turut berduka cita, ma fao ira ba fa'abu dödö. Ama Marcelo, ha? So ni mata gaya, ya matua inagu Ina Agus. Iŵa'ö na ba mofanö göi ina nirada. Uma'ö göi, lafotöi hö, turut berduka cita. Ama Marcelo, ha? Ina, ba naroro Jawato fefu, ba irugi iwa Jawato. Ama Marcelo. Ama Marcelo, masih mategu, mada izin khöra ama fasiulu fasiila kepala desa gaba Hilo Negerai. Ena'ö ura juga manö langsung ke jiwa Siregar, si'ai ba tanö bö'önia. Ama Marcelo, ha? Yoi. Ama Marcelo, fofu manö-manö ulo maigi pertama, Ama Marcelo. Sofona sibai, moroi khö Jiwaya Sifelejara, ma'ae gana khö Janona. Iya, iya, he. Ba banua, ina mada talu, dan tumoro, ba kabu Lowalangi. Ba sibayagu Ama Lisa, fefu göi ba, fefu, iŵa'ö cuma tua khöra, si faewa khöra, wa i'ofu lo. Iya. Ama Marcelo. Iya. Ama Marcelo. Wono ba manö-manögu, sibai Sifelejara ada göi Ama Marcelo. Asisi lo ba khö makane lo. Me bisa banua, sahabat selalu, dapat khöra ne wali ustaz. Iya. Ba malaha mo basara dödö Ama Marcelo. Si ama dola ba di furu mutilaya Ama Marcelo. Malaha basara dödö, malaha furu dödö safusi Ama Marcelo. Ade. Sakata mau, faebua, faedide, ya, mena berdua demi lama fasiulu, fasiila, ba terutama khö nama Ama Lira gaba, nomor Ama Marcelo, ha? Iya. Ba bisa uri mata Ama Marcelo, dua hari, satu hari, sama saya lo mana Cibigawe. Gani gimana ni guna lihat ya, ba nomo Jiwaya Sifelejara, ya, ba nomo Jiwayagu Ama Lisa. Ama Marcelo, ha? Ade. Itu ayah Ama Marcelo, ke Jiwaya Sifelejara. Fanete mate Jiwaya Sifelejara, Ama Marcelo, ha? Ijira gade Ama Marcelo, Ama Liana Duha, Ama Fiki Duha, Ama Riki Duha, Ama Fedi Duha, Ya. Ya, ada masuk. Kata ya, Ama Liana duha, Ama Fiki duha, Ama Riki duha, Ama Fedi duha, Ama Marcelo. Ada. Ada, Pak, Secara, Ama Marcelo. Iya. Baik, kami kena Janona Marcelo bawa makau. Ina ora tahu, dan mau kabolan. Malah lagi masalah dana matoi nama fasi ulu fasi ila. Malah furu manö baragati safusi, Ama Marcelo. Iya, iya. Baik, pokoknya sekarang baik, baik, ide. Yang coba lagi apa demi nama fasi ulu, fasi ila gabahi mulai gerai. Ama Marcelo. Ama Marcelo, langsung manö matoi mana gua Ama Marcelo. Sibaya si önö. Sibaya si önö ya'ia da Ina Eva. Ama Marcelo. Ama Marcelo. Mungkin apa hana dödö inagu amagu Ama Lira. Yo, hagawa sibaya si önö. Ina Eva. Padahal Ina Eva, inagu Ina Eva, iwa. Zi Felicia. Zi Felicia. Ya, ya. Ma'e lö nai uceritaku, me ma'e dua ma'e ba, ma'e sokono ma'e inagu ada Ina Eva. Sehingga sibaya si önö, mono hukum atau ya inagu Ina Eva. Ina Marcelo. Iya. Ma'e iya. Ina Marcelo ba banua de makau dan kau ba kabulo walani. Mi mana batalu Marcelo. Ai hal ke sana sekali tegu bawe. Ma'e furu mono bagat safusi Marcelo. Iya, iya. Ai tegu ma, fai bola, fai de ide we. Ade yang kita boleh kayak demi. Ama Marcelo. Ama Marcelo. Lau mate si fagasiwa khö inagu Rata. Ya, ya, he. Masa kali tegu ma we. Ada tena fana ke cumane, Ama Marcelo. Hada rata ada laila ila. Bapak hiwa de mau fani inagu Rata, Ama Marcelo. Iya. Ala fotöi. Iya. Turut berduka cita, Ama Marcelo. Ide ninaga Marcelo, Ama Nofi la'ia, Ama Hesti la'ia, Ama Norma la'ia, Ama Rimang Zedua, Ina Angel Zeliu, Ama Rana la'ia. Ama Marcelo. Ama Marcelo, mai wa'u mate mai bodo de uma cukup mana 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 mai nama fasi ulu fasi ila. Hadaya hö, uono mai yo torai manö jawate irugi Cibaya, mola juku mana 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 wa Marcelo. Ama Marcelo, wa mata moya Marcelo. Na so ana di mana-mana gua nai, di kesala, ira mama fasi ulu, fasi ila mai minori gerai, terutama kepala desa, ira mama camat gaba minori geraya, ma'andrö fai hode. Mana mana so? Naula atu tufa. Malabe khö bahaya. Börö fairo. Saohagölö ya'ami fasu'u bahe, bahe si, bahe si. Ba kepala desa, gasa dulu. Börö tabani. Ö, ama Uli Batu, na ama Uli Tofa. Ama Uli Tofa, we. Ba uda mai bergerak basurai. Macuaya basurai. Ba lö. Yo beno yo alawa dapat. Ya, ya, he. Ane. Ba gumabe dua sabua ya'ami fasi-fasi. Ba to'ila be sadrolo. Ba zi tölu bongi, ba zi dua bongi na ma, masonenani. Ya, ya. Mama, mumanö lafadudu-dudu ira. Ira mumi ba faiwas. Ade. Faigi hini mode geraya ba meme rai ra. Ya, ya. Lö na manu. Ba me tohare me bisa to. Mono ba ustad. Gami no la romo. Ya, ya. Lo ijinja to mono ba ustad. Ba pitu ba. Ade. Ola, musika, musumido. Ya, ya. Musika ini. Ba fasomia. Mai fasu buluo. Mai fasu. Ade. Börö hosi-hosi hili mo kena fasu, fasu le ba. Lö na manu be. Ya, ya. Ba me to'ila be sadrolo be. Momo geraku baba asunu. Ya, ya. Wah, benar mula mau ke laura. La, ade. La fadau. Ama Uli Tofa. Simi ira ama satodo yamba. Milu na si tura. Ya, ya. Sa. Ade. Ijo. Ijo hoso semede. Lawa medoe, fasulu fasila kana fanosi. Ya, ya, he. Lö ba börö ba medo. Famate amali. He fai basa. Ya, ya. Malu kan kemote nae famate. Ade. Ade tebuka khöra. Ya sopan. Baru kita kena mate, ya famate amali. Khö agama. Ya, ya. Baru kita ganti, ya famate. Ade. Ba ije ira amagu e. Hosi-hosi ira sadono no ma'e. Demi. Ya, ya. Lö na, ai, kedua. Bor hanu bor, Pak. Foto. Ya, ya. Foto, Pak. Hosi-hosi no ma'e, mendua ma'e, no zamaku. Baru sau. Ya, ya. Gak cuma di Bandung. Gak cuma di. Ya, ya. Foko-foko, ya, ya, hosi-hosi no ma'e. Ade. Böi mibe, böi mifatura, böi mibakade-kade ira. Ira amagu e Sabtu do. Ya, ya. Gobe ba dödö. Börö na fatura da bukada, na bukada-kada ya. Oh, na hosi jadi. Ya, ya. Wa ma, begitu, Pak. Ba lö na lawan ulu na wae oya manu-manu. Ya, ya. Me na maso börö, mae lö abu siu mae no. Börö hau ba jago mugi mana. Ya, ya. Ba hade sibae, ba hade mato. Dan ngaso dan naja mae mabaya, bae mabaliku. Ya, ya. Wanema ba sora Jagono. Mana udah bersona lanjutan khas benar. Dan ana lai fa'ema khö zatuama Ama Kuardi. Me lanjut ke fa'ema. Oh, ama jamaah itu. Datatema lira sibae no mae ma ituagö furöma. Fatola na wa beriguna ba saohagölömi manö ya'ami ira ama mufasi ulu fasi ila. Ba ira ama kepala desa. Ba he ya'ami ira satuno ya'aga moroi ba Histar. Saohagölömi da fa'ema wa fehededa sabua. Oi Tofa. Oi Tofa. Yo jara-jara gumeno oi Tofa fa'asila da moroi ba Histar. Hayo meno oi Tofa ba yo jaraga ba yo ruba zibaya meno ba irugi matua. Ba irugi si fagasiwa ha, mana-mananya meno yo jaraga bola-bola karateda safusi oi Tofa. Ya, ya. Ba matö si ilama masa zono ya'aga moroi ba Satarö. Ade. Ba gaya wa nona mafakölia fasi ulu fasi. Ade. Ade dania ba rabe ba nahia fasi ulu ba fasi. Ba matö Tofa. Lö la'e moguna wena o mane-mane bua Tofa. Ya, ya. Börö ha fanema li zibaya ano ma'e ba tola utema fehededa sabua. Ya, ya. Si mane tola ulu fehede gua Tofa. Ya, ya. Terus ke gorahua acara adat ra. Manaöda. Ya. Manaöda talanjutke acarada, nifa'ema zatuada Ama Kenjos. Tema juga. Itu Fa. Saohagölö mi ami rasa punya moroi ba Histar. He sibayama ba he börö danö. Ba he matuama fefu. Da mawai lö mama'andrö saohagölö. Saohagölö fasiulu, saohagölö fasila. Saohagölö ndra ama si saohagölö niha. Ba saohagölö zatönu fefu da tawa mana-mana da. Eli Sofa. Eli Sofa. Uŵa'ö dödögu gorawada Eli Sofa. Ya, ya. Me malafae mai lasi dasi darua. Wa mafotu na'ö Eli Sofa. Mamolakho-lakho fa'aso ndra'o zatönu ita moroi ba hili setar. Ya, ya. Tola gumerai Eli Sofa bahwa hatö sapu-sapu zinö na buböhö. Ya, ya. Ada anak dalam Eli Sofa. Hili-hili pada tadi bani makasi. Ya, ya. Tidak, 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 Eli Sofa. Fa'asorai matö me ma'e Eli Sofa. Lö na ewa ba dödöra. Ya, ya. Eli Sofa. Ira sato no yaga matö. Ya manusia lama, ya manfaat bulu manfaat sobawa. Me tohare zatönu na ita moroi ba banua sebua. Ya, ya. Tora-tora manö me tohare börödanö ya aira sibaya ma ira manisa gitu. Ade. Bagu masih ingat heda hame fa'atu bulu ba tena fa'aso bawa. Fa'aso bawa mulumu ana-ana. Ya, ya. Fa'aso zatönu maka me fa'atu bulu. Ya, ya. Oh, ina na so duo. Oroma tu nödö na si tubi. Ya, ya. Ade zinania nifolakhömi. Ade. Ira sato no ya'aga. Me so matö zo'obatö ba dödöda, Eli Sofa. Ya, ya. Maoke-maoke dödöda zofaemöda. Ya, ita ini masih matua lawa, lawa. Heŵa'ae me ilaga-laga mai si ila mai moho dödö. Ya, ya. Bau baigi-baigi ira, lö na lafakhöli ira ba mbanua. Lö na lafakhöli ira khö bai sunu fasila si soga. Ya, ya. Ira famona, ira sato no ya'aga. Gamada me khömi. Limbo dara dödö ira, böi me atalisi. Me masoi ita ba dödö ira, bali di masa, ba fakhöli ba sunu fasila, Eli Sofa. Ya, ya. Unda-unda manesi. Ya, unda-unda matua. Ba manenesi dalam omo. Ane hana wata lalawa we. Ya, ya. Ba wona abana föna. Khoje la khoje hane kono la ari. Ya, ya. Ane mata ba Eli Sofa. Abu dami acara dödö mai. Me boning ne bisa jatuh di dalam. Ya, ya. Diwae tema lidua tatano ma'ö. Ya'ami ira ama masi'ulu si'ila gabakha ba mbanua Hili Motege Raya, ba bawa manema-nema. Ira ama masalawa, awö perangkat desa, ama macama, ba töra-töra keluarga si göna fa'abu dödö, ba ya'ita ha, si so moroi ba Lestari. Ama Marcelo? Ade! Ade na lawa ama Marcelo ba manö-manö ba sambua da lawa, sambua böhö, sambua nomo, sambua mbatö, sara lalö nidanö, sambua ubu-ubu. Iya, iya. Hadia, ama Marcelo la'andrö ita no ma'e'ö, me ataböi si tobali lifo bara dödö. Ade! Na lifo ndrara dödö wa sabölö ebua ama Marcelo, ya daroma li Lowalangi nifa'ema zi ba huwa haria. Iya, he! Ba lö lagi salania na lawa so lifo ndrara dödö tali ba wa'aniha. Me tawa'ö ama Marcelo si tobali lala fa'amate andra. Iya, iya. Ba lö na hadia samösa niha tola ibulö'ö ya ama Marcelo. Lawa gaji famanö-manö ama Marcelo lala zulu itörö gulungi. Iya. Si mane zi tobali fa'auri andra ba gulidanö. Izö matö, lawö nagö ba manö-manö, ya lokha khö fa'amate, ya'ugö tö zi lö alele. Iya, iya, he! Ba ginötö da'a ndra matö, me so'ae khöda wa'aboto ba dödö. Me so'ae khöda daroma li Lowalangi. Iya. Tobai ae damö zi mahe'ö. Iya. Na aekhu zi mana-mana he tadoro fa'omuso dödö föna Lowalangi. Ya, ya, he! Iza wa tötali wa'auri bakha ba wa'aniha ndraha Ama Marcelo. Na asese falukha ndrao gabula dödö zi maeha'a. Ba uŵa'ö ba manö-manögu Ama Marcelo. Si tobali anerönusi dödö zi toröi furi. So sambua niŵa'ö zatua föna laŵa'ö. Iwagu, iwagu, ma'ödoro dödögu. Ma'öröi wa'ainagu. Apa iŵa'ö iwagu, iwagu, ma'ödoro dödögu. Ya'ugö Ama Lira. Fa'omasiu khö nina Lira. Fondrorogöu nina Lira ba wökhönia. Maidoro. Ba iza khöu manau. Me ya'ugö tö zi toröi ba iza ndrao. Andre zi tobali abula dödömö. Andre zi tobali börö wa'ailamö. Na gö arörö manö ndra'ugö dania, ba gabula dödö si göna ya'ugö andrö. Ba faduhu dödögu Ama Lira ndra samösa dosa. Lua so awasania. Ba fefu oi tabalazigö fa'omasi Lowalangi bakha ba wa'auria. Iza no mema'e bedegu, no mema'e uŵa'ö fabö'öbö'ö wa lala ndra'aö. Ba hadandra bakha ba wa'auri. Na tali zi duhu ina nifotöi ya mene-mene. Ba khö zi göna wa'abu dödö, na khöda gane ba nöri do'ene, andre ba ifakaoni'ö dania matua. Andre ba ifakaoni'ö dania sibaya. Gö dania labe fefu zi tobali mene-mene. Ba lö lagi salania ba fakhöli tadasi ba nahia ndraha'a. Tafalua ia. Alakha duhu niŵa'ö nama zane no ma'e, na alua ana ba gabula dödö andre ba laŵa'ö zi no pihasa, manene esi ndra alawe ba orahu-rahu ndra matua. Ya'ia fakhöli sa dandra ba orahu andra. Me si tobali lala ba wöhadandra ama daföna, tobai tazio. Hadia hö me taŵa'ö sofanö ndra tenga iraono sadono. Sadono aigi ya'ö andra. Na ba khöda ba Ilistarö gane, laŵa'ö ya'ö sadono si tola ae manua bakha ba mbanua. Börö so wafatö-fatö gorahua bakha ba wa'auria ndraha'a. Na iraono zofanö, na omo matua, ba na ma satua memang satua. Tao bakha ba hö'öma tö Ama Marcelo. Lö na fondrara dödö sebua moroi khöma, he sawatö, ba he sibaya moroi ba Ilistarö. Ha andre si tobali fondrara dödö sebua taroma li Lowalangi nifa'ema si ba hau bahari khömi ga ba nahia gabula dödö. Taŵa'ö ba nifondrara dödö wö Ama Marcelo. Ba moguna gi ba töu moturagö Ama Marcelo. Teniŵa'ö dödömi ya'ami ira satua do ya'aga ga ba hili Mondrege Raya, ha taŵa zi fömanö-manö andre. Na ba mboto zofanö ndra'aö, rege-rege Ama Lisandra. Awena fanete dia matö ndra'aga. Fanete ndra Ama Lisandra. Hadia hö börö me sadono ndra Ama Lisandra, si fadöhö khöma, ono zibayara ndra'aga. Ya, ono zibaya namania ndra'aga. Nama Lisandra. Jadi, si ma'iza ndra'aga, na mi'ila böröta ira Ama Yani, tali wamati. Ba ira na mi'ila-ila böröta, fotöi manö döinia, Elinudi. Ama Liana. Ama Liana, ya, imomonia gai. Ba ya'aga, ba so matö giga ba hili tuha, mamate gia lakaonia Ama Deni, töinia Fatolosa. Imomonia ya, Ama Riki. Ba so na tanö bönya lö na molala mumiga maha. Olowe dödömi. Ba si manö-manö ba Marcelo. Lau. Oma Litofal. Lau. Faigi, böi watema manö-manö da tanö na o salah satu kita wisata. Nifosumane moa ira matua, Namalira, Sibaya, Sibaya, Eruti, Tölu ba khöma ba Börödanö ba fefu zato nada Sibaya, maka. Ibolo göi ba töra-töra khöra ama mafasiulu-fasila ga ba Mudege Raya, aua manö-manö ba wanema'ö manö-manö dömeda. Ama Litufae. Ama Litufae. Labe khögu ka mik maeno. Ba uŵa'ö dödögu hadia gumava be khögu hö'ö. Ya, ya. Ba lawö so matö manö-manö ama sambua tö, mai a. Ade. Irege ua matö lö na mbewa ba niha bö'ö. Ma'alua matö ganandrö no ma'e ba ifa'e matö iwada satono ya'ita ama Fiki ga'ö. Me iŵa'ö na ena moguna nifotöi mene-mene hosi-hosi. Ya, ya. Hana wa na moguna ma'afönö gulidanö gereja. Ba ya'ita ba ero hari Minggu börö me Kristen ita ba möi ita ba gereja. Tatu zamösana ita na alua gabula dödö si manö, we aboto ba dödöda bahwa lö na me samunu ya'ia na alua wa'amate si manö. Ya, ya. Ama Litufae. Ba lö na matö ama Fiki moguna nifotöi fondrondra dödö börö halöŵöda ba fa'asoda ka ba fakölisa-da. Ade. Lö i'orare loania ba nene zi alawe ba ora-ora matua. Ya, ya. Ba salah satu fondrondra dödö ba zi göna fa'abu dödö, ya'ia ba ofulo dara-dara, na famana-mana ita, elonia fondrondra dödö. Ama Litufae. Ya, ya. Ba ha iŵa'ö mana-mana nya me no iŵa'ö sirunia, tenga na ma'inötö khöma ga ba fondrondra dödö jabu tödö. So me no mana-mana eloania, ba ginötönia dania me wa'ae na samösa iraono mafatenge ga, dane ae ga mefasi gölöma ba nohosi ira. Ha iŵa'ö me no iŵa'ö, ha me hamaya aga fanohosi ba ginötö so ya'ita nau, failö na fabaya khö. Ba gane matö dania eloania, me ahoso ba dalina wisora wamondrongo hosi-hosi. Ya, ya. So matö mana-mana nya me no elia ba khö inania Ina Lira. Iŵa'ö araha satono ya'aga. Me satono ya'aga me fa'asi halawa eloania ölö-ölö zi famana-mana ema ya ba gorusa niha sato. Ya, ya. Ba ma'ila wa aboto ba dödöma sibai ya'aukhi ma'ö u'ila börö fafao so na wini ba dasi matua börö ta'a akhira sakhia de atau ba sekolah. Ya, ya. Aba faböba khöda matö ga eloania uŵa'ö dödögu ga ya ba mufanö Ina Lira. Faböbö a'a khö ba nono lalu, ba nono lalua, uŵa'ö. Ba zi ma'ökhö makha me wa'ae dania, me wa'ae abegö atua geu bahasa khö Namalira. Ba eluahania baru bahasa dödö tola gafanö ria kami sangoro rasa tuna ita. Ya, ya. Ba faböbö ha börö me si alawe Ina Lira ga, eluahania, ba ebe ijia matöi. Lö na khöda ga ba nono lalu me wa'ae ya. Ha famosumane ha ba zi ma'ökhö ndra ya, börö. Uŵa'ö, atua aja fanö ga ndra ina, no la fanö. Ya, ya. Ba lö na mani ka fona ni ga, na Amalira wa'ae, jatua geu bahasa ba zi ma'ökhö makha. Amalira ra ga mau. Midoro wa'ae ra, ba midoro ya kanelö. Ada ba kamatö, ma'ila ba ijia ya, ha uŵa'ö ga uŵa'ö. Ho Amalira, uŵa'ö, na magö tumaha manö göbini'ö Ina Lira dengane ba SMA. Ade. Ba mofana ana ndra'o, uŵa'ö, me uŵa'ö, guma'ökhönia, guma'ö sindruhu aigi ndra'o. Ma'ökhö no me inötö wa'amuso dödö wa'ohahau dödö me ita manö Ina Lira ba fasakali. Ya, ya. Ba taboto dalu lewale, ha ba mato da ita ni murege rae. Aba hana matö we ijia matö mana. Tabalio ya fa'amuso dödö, fagöbini khöma Ina Lira ba masa ini murege rae. Ba ta'andrösa wagöle, eluahania, ila ki Amalira ba ijia, tua-tua ya. Ya, ya. Uŵa'ö, ya agara hagi mara dödö, ya si maya amere na mahoga ribu mahasiswa ni ba Nias Selatan rae. Nifaha'ömi. Ya, ya. Ba ada ba tö. Fanema'ö manö-manö niwada Ama Fiki. Sibai si önö no ma'e. Ade. Eluahania fefu wa'aewe bu'aölö mahosi-hosimi ba wondrara tödö sabu tödö. Ya, ya. Ba elenia saohagölö. Oroma göi khö Ama tö Ama Fiki Faiziaya, sinania me sato miga ba sibaya miga moroi ba hili satara. Ba zi haga moni ba so magafa umanö anandraga. Ade. Ba me sinania matöni ba lau Ama tö eluahania. Ihorigo agonomi, ibewa furöndrö khö ndra sabu tödöra. Ya, ya. Ba hiza matö ufaigi Ama Lira me no masoya gae. Ba ifamoya Ama Lira tara ba iziae, Ama Lira asoho gelaerania, asoho banerania. Ya, ya. Andre ba khö matö eluahania, ufaigi me no nifasaurana no mai ba famatana ita so. Ade. Ba saohagölö, ba eluahania malafagi me no ira amada ba tutuhara. Ya, ya. Aba soha'e me matö, ikhö me no Ama Lira ba manö-manöda. Ya, ya. Ufaigi fa'alawa luo. Ba na tola eluahania, hewa si mane. Tola wa'anu mehe si Ama Lira. Ade. Ba ya'ugö matö janua matö dania na hege me sahalöwö red no ma'ega ba. Ya'ugö cucura khöda matö ga ba. Tege tarugi Ama Litofa. Ya, ya. Soföna wa si'ulu, si'ila, ba duada, hulu Mangkiraya, atau mana-mana. So u'ila ga namada camat, ono lalu, atau mana-mana. Ba ya'ita fefu sofulu wa, ya'ahohagölömi, ba atau mana-mana. Töra-töra khö nakhigu gane Ama Kuardi, ya, göda wae, gane börö akhigu wae. Ama Kuardi. Fefu manö-manö andra ma'e ufododo, ba oi mösökhi fefu, Ama Marcelo. Ale! Ba mo'ae me ana sanila ya'o, ba si lö na manila ya'o, ba ya'o ha ba manö-manö na mayuki gau. Iya. Ama Kuardi. Iya, iya. Ibolo ba dödömi, börö ya'o. Fadono zi matua ndraga, zi mate andra. Ama Jadi, mibologö dödömi na utötöi ma'ifu si silama. Iya, iya, he. Laŵa'ö hönö jagö barö jagö, oi ututunö ndraononia niha. Dua töi dua ma'ö baru töfa'ö. Ama Marcelo. Töinia bae bowa ba sibulu, tuha soladö'ö tanö. Mo'ono ya amagu, siap. Töi namagu, Mareko, Ama Marcelo. Töinia ba fasibulu, tuha ilaŵa ogu-ogu. Iya, iya. Mo'ono ya, ya'o. Akhi namagu, Ama Geliaki. Töinia neboa'ö dua. Ade! Lö na'e tumötöi zi alawe, ono nomor tölu, ya'ia namagu talu, Ama Jofano andra. Amagu talu, Ama Hati dua. Iya, iya, he! Amagu siakhi töinia döi. Ade! Ama Sudima dua. Ade ba ututunö, lö na masalahnya na Ama Kuardi, oh, ilö lagi isi sila ma. Tapi ira madada si ubu si ira tanö bö'ö banuada foki. Lö na samila ade ini kuada bae bolo dödömi. Mai ututunö ma'ifu si silama. Iya, iya. Laŵa'ö maeno ba wa'amate andra. Laŵa'ö aloha tökhö wa'amate ya'ugö ta zi lö na ae lele. Iya, iya, he. Hadia börö ba itörö dödöda, börö laŵa-laŵa wa hira si bihasada föna gamaedola si manö. Ba mofanö nakhigu andra Ina Lira. Iya, iya. Heŵa'ae miŵa'ö ya'ami banuada Hili Monegeraya, alimagö khömi, demi alimagö na khöma ya'aga si faewa Moruga Lestari. Lö na ine matödö, fehede uara mae fondra dödö. O Ama Marcelo. Andre lawa'ö iwoki ba daroma li bawa ba inötö samösa niha gulidanö lö samösa. Iya, iya. Ama Lina. Mama'ila ya'aga ira fala'osao, mitarai mameda haura migu, ma'ölau gegerege. Ba wondrorogö inalira selama 2 minggu ya mameda. Ba lö, na lö na masasali, he banuada, Hili Monegeraya, ba töra-töra ya'ugö Ama Lina. Lö na masasali, börö ma'ila. Iya, iya. Ina fatawa me ma'ila, mahörö-hörö niana moroi ba zaröu. Hai gae wesa ba moroi na khimada inalira selama me so ba meda. Ma'ila e göi Ama Kuardi. Akhir kuada sofanö, makin ae mufoku-foku ya. Sebelum fane ba meda. Ade ba hö'ö, sara dödöda foma böi tasasali na böi ba hö'ö ba fomorogö, na khimada sofanö sofuya ita. Amanö-manö me no ufegi numönögu gaya. Atadöi Ama. Ama Kenjo. Ama Kenjo. Numönögu gaya. Ina. So, me ono me no, ina na ba tugu asio. Ba da'ö tohugö manö-manönia börö mai gantung manö-manönia umölö-uada. Iya, iya. Ama Kuardi. Lawa'ö ya'ö, lö uso gafökha, gaya so bekhu. Mai agö ba dalu Tuha Yesu. Oi hörö-hörö fefu. Hai gae wesa gamuatada, hai sökhi malö. Iya, iya, he. Mai lö lesu'i matö. Andre so matua, andre so zibaya. Ama Marcelo. Iya, iya. Dua raya so mamagu, lö uso minagu. Ba dalu so zibayagu. Iya, iya, he. Ila fa'asoma, Ama Marcelo. Tenga börö-börö hadia ia, Ama Kuardi, ba dödöu, ayo, kan, nogu, mama fisala be, be, be. Lö, na fa'asoma ya'aga matua fangosibaya. Ade, ade, si möi furada dödö. Iya, iya. Börö fa'ahilu. Fa'amate, fa'ahilu, na lö na Bapak. Ide matua Ama Marcelo. Iya, iya. Maelona si tobali furada dödö ba manö-manö tua ga Ama Marcelo. Ila ba iŵa'ö me no Ama Kuardi gane. Me fa'öli ndra'ugö Ama Lira, ba sambua banua. Abu. Iya, iya, he. Apa me mofanö matö ina Lira da, apa doa ke ba SMA kau. Faduhu dödögu ndra'o Mas Kuardi. Börö are banua harus ifadöli. Börö na lö na ifadöli banua, madaya-dayagu. Ya, ya. Ada turagu doa Mas Kuardi. Sara wonu kita kau lahu bane ba SMA. Ada ufagölö-gölö, gölö so Mas Kuardi. Iya, iya. Jadi, ba matö, Ama Marcelo. Lawa'ö, alawa luo. Ba na memang na so na manö-manö, ba tafondrondrongo, ata zama'ema. Iya, iya. Ba lö na ine matö, ba mofanö na khimara dania, he ya'aga moroi ba Insatarö, ba töra-töra banuada moroi ba Legoberaya. Sara dödöda, tafasolo maka bulu Lowalangi. Mana-mana da'ö. Lau. Ketika kuhadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus kupilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau, Tuhan, tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Ketika kuhadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus kupilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau, Tuhan, tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Ina si buru, tiana. Ina si buru, ina si buru, tiana. Ina si buru, tiana. Aduh.